Praise God. Naimbag nga agsapa tayo amin ay ayaten nga kakabsat iti bigat iti Merkules ay ayaten nga kakabsat. So ada itata ditoy kumkuman mapan kami agsangat iti tarik pang lagdaw ado ti ala na dijay nga lagdaw kakabsat kinigayem kun tilapia. So sumalsalog akon iti karayan sursurutak da itay tatangko at ito'y baba nakasamsabok ito'y kakabsat. Tayo tindalan na. Ito kakabsat ka. Ayan tiwaig ditoy lungog ayan iti pagsilsilwan da kada iti atap nga kwa iti kung kunada nga pusa nga atap kindi iti banyas ado ti banyas ito yung kakabsat. Natira iti kadaanan nga barangay ngisungas usarindan no dumakkel iti karayan medyo dumaan na ti barangayan piman kailang pagtugtugawan katawanan ni nakumpuno pa iti bulbulungan rumukop data kayunan no ham mga madalusan. Sumalsalog akong kakabsat ni dati kadwa kalakayan nakausubon ni dadyayo madaman iti panagkuanan ditoy kakabsat kinigayam dapat iti barangay ditoy nga usarunda no kasi magkulit ti karayan ay darijaya ni daddy pwede ka ginabimpintas ko mano kwa nabimpintas ko mano dati sa dabadom tapno ang kamalamin tabadom no dabadom madamati batok na madama iti panag sangat na iti kwa iti kuribot na dahito iti kung kunak nga waig masumang agapot sangat madama iti burayok ti ganon kakabsat kinigayem dito ito kung kunada kakabsat nga tumubtubo kada iti kabakbakiran nga iti panaganan medutiket kwa itinagan na kanya medutiket bulala dito ito kung kunada nga makan nga mabalin nga kanan medyo mabalin ko mga kanan dahito yung tangi na luuman dahito ito kung kunada nga masanasang nga makikita kada iti social media nasamit ka talaga sika nagyajila kayo madama iti nagbatok na tatada ito yung anong tawag ito tibag tibag
Samit nga talaga kakabsat kinigayam. Para malak. Matamis kakabsat. Anya naga natin tang? Tang. Na? Ado? Hmm. Nasamit. Kadwa na dito ayan bigakabsat iti kay kayo nga kastoy nga hami pa ammo nga kanen yung gaputa ada dagiti pagbibuyaan nga mabalin gaya mga kanen iso nga padpadasan nga kanen daytoy talaga naimas nga talaga iti raman na samit. Naimas pa di bukol na. Parang mag ano may maramdam ka na kwan imas talaga. Ito iti kabakpakiran mi dito ito kumalatkat nga dayto iso dayto iti kung kunandang ariwat nga iso nga mabalin nga pagrikado kadag iti lamlames tada ito ariwat nga kunada magkalkalatkat kadag iti kayo kadag iti kabakpakiran naimas nga pagrikado kadag iti lamlames aglalo no medyo adalang lang is DJ lamus pwede dayta sa tamo nga mari na DJ maangot when mananam DJ kung kuna tayo nga nalang is kadagiti lamus so kadagiti masansan nga usarunda nga pagrikrikado kadagiti isda nga maala kadagiti karayan kakabsat kin kagayam adupay kakabsat iti makita dito kabakbakiran nga mabalin nga makan sa datoy naglipay dito kamantiris dito ada day tawtawon munubulbulan nga mabalin nga agbunga dito naimas ti bunga na dito dapay benepisyo na dito itipon na pel upon. So agyam anak man nga kabsat iting kay panagbuya iti page ko at God bless kay kayo amin nga kabsat iting kay man panagbuya iti video kada kayo agyam anak unay iti kanayon nga anos ngayon kay panagbuya iti page ni Brother Benny. Thank you very much to all. Praise God. Hallelujah. Agyang kanta na anay. Anay. Bugta na tanto dito anay. Hoy.